keindahan hutan bukanlah sebuah kemewahan, melainkan kebutuhan bagi jiwa manusia. Namun tidak dengan sang perusak. Mereka tidak pernah memikirkan anak cucunya, bisakah anak atau cucuku melihat keindahan hutan ini. Mereka hanya mementingkan dirinya sendiri. Takjublah pada hutan ini, bukan takjub pada kekayaan dan kemewahan. Pemandangan itu gratis, tapi sangat berharga. Yang mahal dan sulit itu menjaga dan merawatnya. Alam mampu memberikan ketenangan jiwa bagi penikmatnya. Kesenangan ego dan kemewahan materi bagi hanya untuk perusak hutan. Banyak orang yang tidak bertanggung jawab, contohnya membuang sampah sembarangan. Apakah ini yang bisa disebut dengan melindungi hutan? Ajaran tentang kemampuan diri untuk melawan ego dan kebijaksanaan. Lelah yang kau rasakan saat menjelajah akan setimpal dengan inspirasi yang bisa kamu dapatkan. Mencintai tanpa ada rasanya ego untuk merusak dan mengotori itu sangatlah luar biasa indahnya. Ikutlah saat aku menjaganya, maka kamu akan tahu akan pentingnya melindungi hutan. Hutan bilang, jaga kami, lindungi kami, hargai kami, biarkan kami hidup layaknya seperti kalian. Jangan biarkan kami rusak. Ini adalah hutanmu, lindungi dan nikmatilah.